planviengut ací en país de Labrit, parçan de Gasconha. Que vam cercar l'origina de Senta Arralha, version gascona de Senta Eulàlia de Barcelona, e que vam anar visitar au chivalièr Jan Poton de Sentralha, gran pilhard gascon, qui estó companhon d'armas de Joana d'Arc. On ès, Senta Arralha, Senta Arralha de Barcelona, que cau que't balhi un poton e ua pregària abans de partir. Senta Arralha. Ací, chivalièr Poton, que soi Senta Arralha, quin te pòdi ajudar? Ò, Senta Arralha, Senta Arralha de Barcelona, la Gasconha qu'ei arroeinada. Los anglés e jo qu'avem dejà tot panat e n'i a pas arren mei a móler. Adara, aqueths coquins d'anglés que'm vòlen préner çò qui'us èi dejà panat. Ha! Que me'n vau e que'vs demandi la vòsta proteccion. Que deves amatigar, chivalièr, e har-lo ben. Que'vs dèishi, qu'ei ua dobla pregària dab Senta Joana d'Arc. Mes Joana n'ei pas enqüèra senta! Adishatz, Senta Joana! Quin ètz? Avetz recebut las meas pregàrias? Tiò, chivalièr, los tons vòts que'm son arribats. E lavetz, los projèctes? Adara, que's cau júnher dab lo ton collèga La Hira e los tons companhons gascons. Que vam trobar lo rei de França a Chinon, puish, dab ua armada, tornar préner las vilas de França aus anglés. Mes ací, en Gasconha, los gascons que traficotejan dejà dab los anglés au quite cap deu camin. Tota l'Aquitània qu'ei atau. Que vederam après entà la Gasconha, qu'ei un plan. Mes purmèr, lo rei de França. Puish, qu'averàs entà tu ua partida deus castèths e de las tèrras presas a la guèrra. Entenut! Dinc a benlèu, Senta Jana, que me'n vau de tira de cap tà Chinon. Senta Arralha! Senta Arralha de Barcelona! Que cau har ua darrèra pregària abans de partir. Senta Arralha? Senta Arralha! Oh! Senta Arralha! Oh, Senta Arralha! Uhù! Senta Arralha! Senta Arralha!